Ojo, metong na namang Aldo King, Biemi. O tara Jo, abayan nyo kami. Ojo, for today's video, we are here at 25 Seeds in Angeles City. At ngayon Jo, pag-celebra tayong kanakong kebaitan Jo. Nga pa, salamat tamo keng 32 years nakakabieta mo kening yato Jo. O ngayon banwa na ning 2024 Jo, pinili ko kening 25 Seeds. Uling ikit ko kareng reviews Jo, talagang akit tayong heritage house ngayon Jo. O Jo, pibanjanya pala yung restaurant ngayon ni Chef Sao, Tubong Angeles City at Tubong Pampanga Jo. Pila na ako din beses mengan Kenny Jo. At ngayon takman tayong pagmaraguldang farm to table apamangan. Uling Kenny Jo, akit tamo impamangan kapampangan pamangan Pilipino na ating twist. O yan na Jo, daratang no rin kaya katamong pamilya Jo. Pamilya ng Charmaine at pamilya ko Jo. Piya uling bayo datang Kenny Jo, pero reserve ko kiyang kaluguran ko yung head chef Kenny Ibab. At chuta mo kiyang metong kwarto makaseparate tamo kitang restaurant na mismo. O first time na rin grasya Jo Kenny, grasya yung mako Jo. Ayan o, tsaka yung katuwangan ko Jo. May amaze lang yung structure na ning bale Jo. Kasaya na Jo, pekahay na pa mo ne Jo. O syempre, anti mo menakit siyang artista ka na ako Jo. Bali Kenny Jo, mag-pre-order ta na bakit ang maserve niya agad yung kakatampa. O luyan mo niya mo Kyle Jo, na kayang panuro na kayang kanako manak Jo. Natin niya nga balo kayang pamanuro mo niya Kyle. Alay itong tatang ko. Ako balo na. Mayor baka naman ako. Oo, Mayor baka naman sanang magtakad ko. Anti mo rin kapatid ko, wala ko. May itong nyangat ko. Ali Jo, malapit na yan. Bagyan na mo Jo. O ini, dinurot kaya pa kaya rin kwarto da kaya ni Jo. Basta tako Jo, mahilig ko ka rin luma Jo. Lalo na ka rin lumang bale. O ini, pintalan ning metong kwarto ngayon ni Jo. Pwede ka naman pa-reserve ken Jo. As nang kasanting ambience ne Jo. O, saguli na Jo. O, tating mamyang sobre Jo. Diyos ko, tating pasobre Jo. O, tinya pa letter Jo. Diyos ko, na ano inilele ko niya mo Jo. Pota, buklat depa, kunan depa rin aliwa Jo. Diyos ko Jo, solicit letter ya para Jo. O, tsuno rin pamilya ng kapitan at pamilya ng wali kunjud Jo. O, bala ko at tsuko keng authentic Filipino restaurant Jo. Ot kabira Jo, ating magjapayuki. O denwa, Oy, chaya Jo, miyakit no rin nga doong may pinsan ni Erin at King. Abede payatsi ng Sam Jo. O penggigila na ng Erin at antimore ni King. Mi panggigila kang metong at metong. O maranop no, bili yata rin bisita Jo. Tara, manganta na Jo. O for appetizer Jo, salad tamo Jo. Api niyan yung signature salad na ni 25 cents. Atin tamo rin pako salad Jo. At saka yung tinapen na ating tamalis Jo. Yung kakriming tamalis, manyaman niya Jo. O mekos yayin san. Pimekos ne. Oy ni Jo, manyaman niya Jo. Buri ko na yata ang pamalitin tamalis kaya ngabak Jo. Buri kaya talaga ito. O mumurang salad dadapin. Atin pimbagnet salad Jo. Manyaman niya naman. O tsunya naman pala yung father kaya Jo. Nya mamanganta na Jo. O Jo, atin tamo rin in order tayo ring sisig paella. Apin yan. Atin tamo ring spice rub chicken. Boneless yan naman Jo. Atin tamo ring pork binagoongan. Siyempre, Pampangan pag maragol tayong sisig Jo. Wow! Atin tamo ring crispy pork truffled kare-kare.
As niyang kalambot yung pork na jo, manyaman na jo. O jo, ninong mekamis ke kayo kiyang pagmargul tamon dili outer space jo. Makakamis yan naman ni Summer na jo. Oy Summer jo, hilig-hiliga na rin talaga yung mamaman jo. Ayan, patak mangke kaya yung sauce jo. O jo niya nila pa din natang iatong en ina. Rentong ina jo. Uling syempre jo, masakit ng mama ko pag ating baby nga ni jo. Abe danerin in karelang mumunang anak ilupe. At tintamo rin steam pampano jo. Syempre jo, chibuga na jo. Tara, bayan nyo kami. O jo, yan iyatong may nayang diling mangan kaya kami yan jo. Peka posing na pa ne jo. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ojo, lumipat takin ng kabilang table. Naano kayang pichichismisan da rene, Jo? Ojo, ayan imba yung miyembro tamoy lupe, Jo. At suya naman imbatang ina, Jo. Kabagya nane, Jo. Bala mo makasakya naman bas. Ayan mo naman ni Madison, Jo. Kasunod kang birthday. Siyempre, Jo, uling singer ko at masanting ko boses talaga, Jo, na eko magsintonado. Inganak ko, Jo, pangarap na maging pianista, Jo. O Jo, salamat king pamanalbeking kanakong mini vlog Jo. Pasalamat ko rin king apong ginu king binyenang biya kanako Jo. Antimurin king kanakong pamilya at kaluguran na panesusuporta at meg-greet king kanakong birthday. Ing wish ko na mong yaning birthday Jo, ing masanting nga kalusugan at peace of mind. Oh, thank you Jo, and I love you all. Bye!